Sirisiti Kwcham Simalwngni Jagathai Sekjakmani Patimung Tungphwlajak Amchaini Lukurok Patimung Jampuijala RD Block Pramodnagar ADC Village Sansiya Bari Amchaini Koktwma Patimung Amchaini Lukurok Kwcham Rokha Sirisiti Shimino Amchaini Lukurok Borok Thaiga Hanke Paithak Samung Khlai Faimani Athayo Fiaba Bisik Tham Bisik Breromoi Biswajit Travel Mamungoi Khoroksa Borok Simalwngni Khaksa Thai Naharoi Hasingsa Khori Tongmani Patimung Amchaini Lukurok Waire Waino Koimung Rakha Simalwngno ta Sokomorti Hinei Fiaba Muksa Shakthai Hanei Patimung Amchaini Lukurok Thana Bo FIR Khlaika Hanei Shaka Paithogote Muslama Kari Ongoi Amchaini Lukurok Kebangai Bachalai Kha Abai ka Amchaini Lukurok Shakangai Faimani Nogoi Patimung Thaini Khari Thangka Biswajit Travel Abai hinino Shaka Amchaini Lukurok Pramodnagar Saisa Parani Simalwng Simalwng borok ta hasingsa khurinyai Simalwng mangkhor mungkursu subung tonba kha amon bagui se singtini phainai nuk phaimani omo hai obostha o kalai tongo ga agi khorjana purbo ar boro nong jaga tongba ar boro hasing khunai hini simti mana kha khalai ro horu u chaudhuri nar tha thangai chaudhuri nar tha thangai nonga Simalwng no sing her hachina sing jaga pai ser nai hini puila kha abono kok ka chaudhuri saka sing samnar jaga mana nor rutuku mangka nor pai nyai singno cheredi nor go subidan khangke imo hai ko puila wo nglaikha nglaimon pore boro habu kuri nabu kuri jaga pai ser nabo ka sing semaro go oro borok sogui thango kaba aba hai khanawi ne olomal hajingti sabo ning khnaka hajingti samar botange aro bunsimlang no hajingti sa hai hini nai sing bisarang thana efer khalai ka thanan borok sokbai chapbine ro abon pore kuno action khalai ingya haga abon pore forest department boru kha forest department phai chapbine ro ke borok tam kha tani thana hajing phalini rang ri ro har tongra ta borok ami borok samu khalayala Bisi busur kakak Simalwng tongmani khai. Simalwng tongman be ma singsa se kho. Kwcham tena. Kwcham semo. Lagi raja amal ni. Ni raja na amal bor Simalwng khalna sin bakato songrok bor a khalnya ro thithama cha. Oro sin para Sansiya para khok khalanya iya Sansiya so Simalwng no khalai kang thango. Sansiya bo tabung borok abo. Tabuk je Simalwng je hawa haga je hajing song ke ati sana ke sabo abo. Ati sana ke tau oko tau porfolon basla Biswajit pai o kami no bini kami boro no. Bini nogana o kami onu nogana wo bon nokhoro Biswajit bai Sanjit. Tabuk nor je oro kuthum phaleman ke abo tamu bahai botui. Abong ke sino Simalwng nung tam hai khalai. Sin Simalwng kun dong so khalai manglak sing sin Simalwng hating chaban haya kari mang nai sing khaiman ka mo hai ka a Biswajit bai Sanjit tam khalja gunda tine borok mang ni gunda tine bo hanya ai lere golo hating sa tise khali to khatite bo Tabuk bo khai tamu han bo mar nai riang ka tine oro cholanya se hai amo hai obostha sini government tam khalai siddhanto abon bagai singbutini oro bada khalai mani hangkai government tam khalai abon sing cinta na borok cinta khalai situ government dok Simina raja ni bon sibe ara age bori sara situ phairai ja musa toli tongo khniya horga sa pare ja bezaro ko thikyanke boro ko sukuri ara boro aji I binbu phauja bo gana singko Simalwng ni watana yobo soi wah gulam to tong bekop zat tamu saiklang no bo. Saya kama. Bo tam saiklang ka jabal se khaya ko. Lupung kang na mono mal lupung nai bo hamat kemar nai. Lupung ya ke saprak nai bono kethang se tonya. Sing lukuno basai bono hakor phom nai. Tos tonliya. O jam busala no. Angla jol ma se tong Simalia road bai se na musung mani. Hai ba se sai ma. O jam busala asa ka goira. Mora bunyi Simalwng hara mo se dun se. Khalaijak kha. Wah, adam besar opung ya, hasil kali masak ha, Simalwng ya. Patimung Amchaini Lukurok Sanmungti Shaka Simalwng no North Sagyas Teike Naikolmung Resaknani Bagai Patimung Amchaini Lukurok ni bisingo nuksa ka fla Bishalgoni Chini Khorang
Tungphwlajak.